Hoy nos ha tocado sembrar papa. Y estamos aquí camino a la chacra cargando un poco de papa. Así que bienvenidos a este video donde vamos a aprender a sembrar papa, papa tarpuyta allinta yacharusunchis. Este es el bello Sunco. Está a 15 minutos de San Jerónimo. Al fondo se puede observar a San Jerónimo. Pero aquí es donde vamos a sembrar la papa. Aquí hay personas que están trabajando, Luan, la chacra. Entonces, conozcamos. Khaynataya sumaqta takanku waynachakuna, machu runakuna. Chapalluy, chapalluy es desmenuzar el terreno. Chaytan ruwashanku, chapallushanku. Ahora empezamos a hacer el surco. Vamos a empezar. Wachuyayta qallarisunchis, wachuyasunchis. Amana nishu hawatañachu. Digo, amana nishu hawatañachu hawachallataña. Mana papa ismunanpaq. Teo, mama muyuspa? Ama nishu hawatañachu. Hawallataña. Wiñanqachaki manachu. Ukhupiqa ismurunqa, eh? Ajá, hawallataña. Wachu kichaytan tukurushanchis kay kay tukukuynin chakra tukukuña. Uranpiña karunchis. Kunanqa tarpuytañataq qallarisunchis wayqipanachaykuna. Tarpuspa. Tukurakamunchu. Uqtañataq kahuichimanta. Para el sembrío es importante dejar un espacio, un aproximado de un pie, y pones la semilla. Ese es el proceso que estamos haciendo en este caso mi papá. Sembrando la papa, churashan, hawashan, khaynata, munayta, sumaqta. Kunantaq allin papa wiñananpaq wakaq wanunta, quwiq wanunta ima hich'asunchis. Khaynataya wanuta hich'anki, askhachata, qhillallanta hich'anki q'usmita hatarimun ch'aki wanuta quwan chayqa hinata hatarimun chayqa. Ay, qhillallañapuniya tukunki wanuta hich'apakuspa. Kaypi ñuqapas llank'apaykushani, yastallataña llank'apaykushani. Wañu wañullaña kashani wayqiykuna. Ay, ay, ay. Allin papanchis wiñananpaqqa chhaynataya kay quwanuta llapanman hich'anchis. Y llegó la hora del almuerzo. Vamos a comer nuestro motecito. Sumaq motichanchista mikhuruna. Y comemos solterito acompañado con su pollito frito y un poco de fideito. ¿Ya? Chaychata sumaqchata. Vamos a chatar.